Bék piôh lé gob, bék piôh hantu lé maté, hana. Hantu nyan na? Hana, hantu nyang na jén jipeurupa keu ureuëng. Nyang keujeuet ureuëng meunajah jipeugah droe ka jitamong Teungku Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh, nyan hana cuba. Ben patéh nyan. Hantu nyan hana. Meuseu lé. Ureuëng gét. Lagée almarhum Abon dan aboh-aboh laén mandum. Ureuëng gét lam kubu. Geuéh lam kubu, geureumpok angén syeuruga, geureumpok rahmat Allah keudroe, geureumpok keampunan Tuhan keudroe, geudirui angén syeuruga keudroe, geureumpok jak beudôh, jak duek-duek keunoe u darat. Ureuëng gét lam kubu geureumpok jak beudôh. Han, mangat geuduek idéh daripada jak beudôh keunoe kon. Nyang ureuëng gét ka tulông lah. Walillahil hamd. Ka. Nyoe ureuëng gét-gét lam kubu hana geubeudôh lé. Nyang na ureuëng nyan udeb. Teuma nyang keujeuet sunat tajak u jrat, jeuet tapeugah haba ngon ulama, jeuet tapeugah haba ngon ureuëng chik, jeuet tapeugah haba ngon ureuëng meuninggai. Man beda raya that. Tapeugah haba tabahasakan deungon bahasa nyang tanyoe antara tanyoe ngon kubu mantong jeuet. Nyang bék tanyoe meudoa bak gobnyan, hanjeuet meudoa lé, tapeugah haba jeuet mantong. Tameudoa bak Allah. Nyang keujeuet teuntée jak bak kubu aneuk-aneuk droe tiek tamong teuntra, bék neurah muka tok, neupeugah haba beu, tapi neumeudoa beu. Droeneuh tamong-tamong teuntra, tamong duti keu arah kubu, arah peue bak kubu? Arah ulée kon? Ha, tamong dokto, aneuk inong arah ulée bak kubu. Tamong polisi arah ulée bak kubu. Tamong teuntra arah ulée bak kubu, hai. Ho meunoe nyan, hai teupeu meunyoe jeuet ka keujeuet, ho hai teupeu nyan. Pokok jih bunoe, nyang peunteng neumeudoa bak kubu, meutakeu neurah ulée, neurah aju jeuet cit, meusalamah. Ka hana pula na leupie ulée-ulée nyoe. Ha, kan dum ureuëng arah muka bak kubu, teuh tamong polisi, teuh meukawen ka? Teuh meukawen geumé teungku-teungku bak kubu mbéuk, geuyue doa, geujok seudeukah mbéuk, teuh won teuk. Ma teungku pakon seudeukah sabe, gob teuh teungku nyan, keubah geujok seudeukah. Kecuali teungku droe teuh aneuk, teungku pane payah geujok seudeukah. Jih teuh nama gob payah geujok seudeukah. Kecuali droe teuh. Ka. Jadi, ureuëng lam kubu hana beudôh lé, Umi. Abu. Nyang brok-brok juga hana beudôh lé. Ureuëng nyang geuteurimong azeub kubu. Ureuëng hana amai, maté dalam keuadaan su'ul khatimah. Nyoe juga hana beudôh lé lam kubu nyan. Peubuet lam kubu nyan geuteurimong balasan peue nyang geupeubuet i sinoe donya. Hana beudôh-beudôh lé. Nyang keujeuet hana hantu jih. Lé piôh lé gob kai peugah lé. Nyoe na hantu, hana hantu. Ureuëng gét hana beudôh, ureuëng brok hana beudôh. Ureuëng brok geupoh lé malaikat, geusiksa lé malaikat, geuicoh lé uleue di lam kubu. Geureumpok jak beudôh, jak piôh-piôh tanyoe. Geureumpok jak beudôh, jak piôh-piôh tanyoe. Galom geubeudôh ka geuseukrot lé malaikat kon. Han geureumpok jak beudôh, jak piôh-piôh tanyoe. Maka jih hantu hana, mana geuh hantu bak jurông, bak jrat nyan kon hantu, iblih, ipeuseurupa droe ngon ureuëng ka maté. Maka jih dak-dak bak binéh jrat nyan hana peue. Ya awak main seketrot bak binéh jrat dia main kon. Sidroe ni tok nyang yo keu kubu. Awak main nyan jumpa bak jrat Cina, ya peuduek lé, seng, hiweng lé, seng lé kon. Ya. Nyan ka hana hantu. Ma ureuëng Aceh ladôm geukheun teuh sakét pruet aneuk geuh, teuh sakét pruet cucoe peugah nyoe ruah bucik kai woe cekak-cekak sinyak. Nyan keuh ureuëng Aceh. Hai droe-droe nyang tuha-tuha. Teuh ka sakét pruet cucoe peugah nak wéh keudeh bék na peukaru sigam keunoe. Meurati droeneuh awak mantong udeb lakoe brok akai, tang hana lé mantong brok akai. Hai geupike lé ureuëng inong, até sakét pruet cucoe, Abu Chik, ya cupet-cupet pruet cucoe. Obé lé, mier tak droe Abu Chik, dia mudah na cupet pruet cucoe nyoe. Apa ni, kau enggak tak Abu Chik, biarpun hi ke hi droe ke. Ka hana ada cupet pruet cucoe nyoe. Gayue ureuëng gampông geukheun peugah, nyoe na wéh keudeh nyoe arwah Abu Chik keu ka geuwoe. Hana geucekak cucoe Abu Chik hai. Meunyoe Abu Chik gét ka geuéh sideh. Meunyoe Abu Chik hana gét, hana beudôh-beudôh sideh. Nyoe ureuëng teuka maté hana beudôh-beudôh lé. Yo dak kamoe-kamoe pi kamoe-kamoe muda meuninggai meusti rot peurumoh mantong muda-muda. Teuka meuninggai pat hana beudôh lam. Rumoh dicok lé gob kan kacok ju keudeh ju. Honda kacok kan kacok ju keudeh ju. Spring bed tabloe 6 juta, 12 juta, gob kan ka éh ju keudeh ju. HP BB Raya tapakai Android, Vivo, lhèe kamera, putra Apple, ha, dah, peue tu. Kacok ju keudeh ju. Lampôh rumoh, lampôh sawét nyang ka lheueh tabloe pane lom na. Ka icok lakoe barô, ka kicok ka na inong teuh ka goyang lakoe gob. Meunyoe na sigoe-goe geubi lé Tuhan malam-malam Jumat, tabeudôh tapiôh mantong. Ai mina geubi beudôh lé Tuhan. Nyan bah hana beudôh cit. Hai ureueng agam kiban hana geukredit, tacok péng tanyoe, tanyoe SK mantong bak bank. Tapeugah rumoh BDA, golom gét lheueh, ka maté teuh. Bank mungken pengampunan dari bank kan? Kan hana cok péng bank, ka iampun lé bank. Akan na ka meuninggai po. Ureueng inong droe nyoe cok péng bank, maté droe nyoe ka ipeuampon lé bank. Keu, hana peue-peue lé, ka keu pre ju bak bank. Ikheun lé bank ka maté, ka pre. Nyang keu meunyoe na beudôh sigoe-goe malam-malam Jumat, piôh-piôh peurumoh dawai. Kan akan kawin gob, nyang tak cekak ka hanjeuet. Nah, jadi ada hak hidup yang perlu dijaga oleh insan ini. Mana hak hidup? Pertama hak Allah, kedua hak manusia. Nyoe keuh panyang-panyang udeb nyoe nyang akan talalui, bermacam ragam kehidupan nyang akan talalui, bermacam ragam kehidupan nyang akan tarasakan. Muaranya adalah husnul khatimah, baik kesudahan. Nyoe keuh bak tamita nyoe cukup hék. Bak tamita nyoe cukup hana meu'oh. Hana taturi toh nyang maté seulamat iman ureueng umat Nabi Muhammad. Cuma tanda-tanda na geupeugah, itu bagian tanda sagai. Maka jih tanyoe harôh syukur mandum tiep ureueng meuninggai umat Nabi Muhammad seulamat iman. Hanjeuet hana seumanoe, hanjeuet hana seumayang, hanjeuet hana peukafan, hanjeuet hana tanoh, mandum peulaku saban. Nyoe keuh nyoe muara jih bak husnul khatimah nyoe keuh lam masa udeb nyoe, Teungku. Nyoe payah mita amal beugöt. Pane amal nyan? Bak droe keudroe teuh, ikhtiar bak droe keudroe teuh, huköm bak Allah. Meuseudeukah ubé ala kadar, ibadat ubé Allah yue. Peubuet ma'ruf, jak beuet beuna. Dak tuha-tuha pih jak beuet meusimalam, jak dak tuha-tuha pih jak beuet meusimalam. Akai bèk kuéh, keu gob bèk deundam, ngon cara bèk meubungéh. Nyan mantong. Keu takhanduri maulid, takhanduri, hana takhanduri goe nyoe, takhanduri goe ukeue. Di awak hana khanduri, han jikheun, di awak khanduri, han jikheun keu awak hana khanduri. Bena rumoh hana khanduri maulid, kon hana takhanduri, hana ureueng keureuja kadang. Ureueng keureuja ka geujak u laén, pane mungken ureueng keureuja man bak model kana, inong sakét kadang. Hana peue-peue. Hana takhanduri goe nyoe, takhanduri goe laén. Nyoe pat pesantren na nyoe menjadi ladang amal surga untuk keu geutanyoe sagoe Pulo Lawang, geumanah lé Abu Tumin. Droeneuh meunyoe dari sinoe nak jak bak Abu Tumin, jak beuet uroe-uroe malam jiôh. Nyoe pat kana pesantren dengan Abi dengan segala kekurangan dan kelebihan beliau, di sinoe neumeugurée. Saleh geuh nyan, beutôi kiban hi. Ka na juah that kali. Nyoe saleh geuh nyan. Beutôi. Ini gambar beutôi kiban hi. Jadi Teungku Imum, Geuchik, para pemuda, para tokoh, para cendekiawan harus bersatu untuk mewujudkan cita-cita mulia Abon almarhum nyang ka neupeudeh pesantren nyoe. Insya Allah, dengan kebersamaan. Untuk insya Allah lôn tuan jak ukeue thon lom, thon ukeue lom nyoe beupeunoh santri ureueng inong nyoe, bèk lé santri tuha thon ukeue bèk lé nyoe dua. Anjir lé santri tuha. Ukeue harôh santri muda. Nyang tuha-tuha boleh jih enteuk. Nan deungoe. Ha, ukeue kujak lôn sigaduek bak saweue nyoe, inoe santri mandum pakai cadar mandum. Ha, noe duek-duek beurame. Ya santri agam pinteuk ikeue, nyang tuha-tuha pinteuk, inan nyang mantong udép. Ya hana-hana lé udép idéh mantong bèk lé jak keunoe.